Buenos días. En esta oportunidad les voy a recitar una poesía titulada La tos de mi muñeca. Y dice así: como mi linda muñeca tiene un poquito de tos, yo enseguida me aflijo y sé llamar al doctor. Serio y callado, a la enferma largo tiempo examinó, ya poniéndole el termómetro, ya mirando su reloj. La muñeca estaba pálida, yo temblaba de emoción. Al final dijo el doctor, bajando mucho la voz: esta tos solo se cura con un caramelo o dos. Muchas gracias.